Nyob zoo ib tsoom saib nawb. Ntawm no yog nyob rau ntawm lub zos Npom Hej. Cov roob tsua siab siab saum no lawv hu ua roob tsua Roob Pog Faiv, nyob rau sab ntawm lub zos Loos Las na, lawv tias toj siab Loos Las. Ob peb hnub no nws tshav tshav ntuj, cov ntoo yas no nws kuj zeeg nplooj tag nws zoo li no lawm xwb. Ntawm no peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, peb txhua leej txhua tus cov nyob rau hauv nroog lawv ib txhia peb kuj tuaj ua teb ntoo yas rau thaj tsam chaw no ntau kawg li. Tej nej pom no puav leej yog teb ntoo yas tag nrho huv tib si na. Ob peb hnub no nws cov ntoo yas no nws zeeg nplooj tag lawm, nws tsis muaj nplooj. Nej pom ces pom cov zoo li kav dawb vog li no lawm xwb. Ces tag qhov no ces cov nplooj no hlav tuaj, ces cov nplooj no hlav tsaus ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv yuav rov qab tuaj hlais thiab tuaj hlais ces kuj tau cov txab ntawd rov qab los muag los ua nyiaj dua. Yog li no lub sij hawm no lawv tsis hlais lawm na, lub sij hawm no lawv tso tseg tag lawm. Ces tej ntoo no nws zeeg nplooj tag ces lawv kuj tso tseg tag lawm. Es muab tham piav pem li ntawd rau nej tau hnov tau paub. Sab pem no, pem lub roob tsua pem no, ntawm txoj kev pem no nws yog ib lub roob tsua tiam sis kuj muaj ib txoj kev tsheb nkag plho pem qhov dawm kiag ntawm no, ntawm lub dawm qhov qab tsuas dawb dawb ntawm no dua hauv lub zos Loos Las lawm. Pem pem kuj muaj ib lub zos Hmoob, lub zos Hmoob pem lawv hu zos Loos Las. Thaum ub peb Hmoob peb hu ua toj siab Loos Las no na. Peb hu toj siab Loos Las, lub zos pem mas nws kuj ua tau ib lub loob tiaj tiaj, roob tsuas kuj koom tag nrho huv tib si. Sab pem no tej liaj tej teb sab hauv no puav leej yog Hmoob. Thaum ub sawv daws kuj ua liaj ua teb, kuv kiag los kuv tau nyob lub zos no tau ib lub xyoos thiab. Peb kuj tuaj ua liaj ua teb rau thaj tsam ntawm hauv tsuas saum qhov ntsuab vog saum no, saum lub roob Pog Faiv saum no. Peb kuj ua nplej, ua nplej, ua teb zaub rau saum no. Thaum ub nplej thiab zaub zoo kawg li. Tsis paub tias zaum no peb tsis ua lawm, peb tsiv tag los nyob rau nram nroog nram no. Ua li no ib tsoom niam ib tsoom txiv no lawv ua no puas zoo li qhov qub thaum peb nyob lawm thiab? Zoo li ziag no nws kuj zoo tsis cuag li thaud lawm thiab, zoo li tej av tej nroj tej tsuag no nws kuj tshuaj tag lawm. Tej hav zoov nuj txeeg ntxuab xiab no los cov ntoo loj lawv kuj muab ntov tag lawm thiab. Yog no zaum no kuj tsis muaj cov ntoo loj. Ho saum no mas kuj muaj nas muaj noog. Cov roob tsua saum no mas nws muaj nploos kawg nkaus li na. Hais txog nploos xwb mas ub, tsoom kwv tij neej tsa, saum no muaj nploos kawg. Lub roob tsua no nws yog ib lub roob tsua ntev ntev thiab ib lub roob tsua loj heev li. Nws laug mus ti nkaus rau puag tom sab uas puab rau Moos Xeev Nkawm na. Mas lub roob tsua no yog lub roob tsua loj heev. Yog no kuv lam muab tso thiab pom rau nej tsoom saib tsoom pom, kom nej pom saib tau hais tias lub sij hawm no, lub caij no nws zoo li cas rau li cas lawm xwb. Es nej cov saib los nej pom txog hais tias thaj tsam no nws nyob zoo li no no na. Peb sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.